A Sian, dyma ni, eich bywyd chi mewn bocsys yn y Llyfrgell Genedlaethol. A dyma ni. Diolch yn fawr. Y mywyd mewn bocsys, wir. O, maen nhw mor daclus nawr, mor aniben pan ddeud nhw. O na, wel, ni'n hapus iawn bod y casgliad wedi dod i'r Llyfrgell Genedlaethol. A fi'n credu mae'n addas iawn bod nhw yma yng nghanol casgliadau eraill sydd gyda ni am y theatr a'r ddrama. A beth sydd fan hyn yw'r rhaglen y pherfformiad cyntaf o Gymerwch Chi Sigaret. A os welwch chi, mae'r cast wedi arwyddo'r y rhaglen. A Margaret John oedd yn Gavin and Stacey. O, reit. A mae Herbert Davies fan hyn oedd wedi cynhyrchu'r ddrama. Ie. O'n i anghofio am hyn. Ond mae pethau o bob cyfnod yna yn mynd nôl i chi ieuenctid chi mewn gwirionedd. Fi'n gweld rhywbeth. Ie, nawr drama yw hon o'r enw Mair a'r Wyau. Chi'n cofio hwnna? O, dwi'n cofio'n iawn yn ysgol Rhos, Ger Alltwen. A ni'n chwarae Mair, mae'n debyg. Y prif rhan? Y prif rhan. Mae'n fyr iawn yn dwi. A byddech chi tua 5-6 oed fan hyn, fi'n credu? Bydde. Ie, yn gynnar iawn. Ie. Fi wedi cael ambell i lythyr mas fan hyn. A fan hyn, Hugh Griffith. Hugh, gwedwch y gwir, ie. Oedd e'n dda iawn i fi. Fan o'n i'r ysgol, dath e lan i'r ysgol, i roi gwers i fi. A mae'n sgwennu atoch chi fan hyn. Cofio'n anwyl atoch a Ffedr. Treiglo Peter O'Toole, wrth gwrs. A, ie. Gan obeithio y cawn weld ein gilydd cyn bod hir am sgwrs a man siarad. Yn byr atoch eich dau, Hugh. Hugh. Wel, wedi anghofio'r beth ein i gyd. Wel, ie. Wel, maen nhw yn yr archif. Ie. Sgwni os ydych chi'n cofio hwn, Sian, fan hyn. O, a fi a fonydd hwn i chi? Ie. Mae hwn yn yr archif. This is your life. Ie. O, this is your life, wrth gwrs. Ie, chi'n gweld. Ie, fi'n cofio. Siân Phillips, this is your life. Un o'r pobl oedd wedi dod i'ch gweld chi oedd Herbert Davies. O'n i'n sôn amdano fe. O, Australia. Dyna chi, ie. Ie, na fe. O'n i bai am Saunders a fe, byddwn ni ddim wedi cyrraedd rada. Saunders a Herbert a drefnodd popeth. Wedi bod yn ddylanwadol yn eich gyrfa chi. O, hollol. Ie. O'ch chi'n cadw props hefyd, Sian? O, rhai ohonyn nhw. Votes for Women, gyda ni amser braf yn gwneud y rhaglen i hyn. Ar gyfer yr shoulder to shoulder, y rhaglen dyledu, ie. Ni'n licor sash yn fawr. A wrth gwrs, Mr Pankhurst, oedd hetiau oedd gyda hi. Gadwch i'r het na, mae'r het na'n fel. Na, ni'n cael yr hat na. Mae chi wedi cadw pethau sy'n adlewyrchu'ch bywyd personol a bywyd theatrig. A mae ragor yn dod ar ôl fi farw. Wel, byddwn ni'n hapus iawn i dderbyn y deunydd, achos fi'n credu mae'n ysbrydoliaeth i bobl i weld yn diwedd datblygiad y Gyrfa. Mae rai pethau sy'n bersonol i fi, fyddwn ni ddim eisiau i neb weld tra mod i'n fyw. Lythyron o'r Peter O'Toole, wrth gwrs. A, ie. Pan oedd e'n chwarae Lawrence of Arabia yn rhan fwyaf, chi'n bod, chos e'n sgwennu yn aml. O'n nhw'n ddiddorol iawn ar y pryd, fi'n cofio. Pan fydda i farw, iddyn nhw'n mynd i'r Llyfrgell.